Ben Ahmet Gülçür. Amerika'da 17 sene boyunca executive şeflik yaptım. Bugün size Meksika yemeklerinden etli chimichangá'yı pişireceğim. Bu genellikle derin yağda pişirilen yemeklerden bir tanesidir. Gene dürümü doldurmak suretiyle yağda pişireceğim ve size nasıl yapılacağını göstereceğim. Şimdi ilk evvela malzemelerimizi tanıtacağım. Bonfile, kırmızı soğan, 3 renkli biber, kimyon, meşhur Meksika'nın domatesle yapılan pilavı, püre Meksika fasulyesi, ekşili krema, guacamole, fresh salsa ve tortilla ekmekleri. Şimdi tortilla ekmeğinin içini doldurmak için 3 renkli biberlerle kırmızı soğanımızı sote yapacağız. Tavamız hafif ısındıktan sonra içine biraz sıvı yağ atıyoruz. Sıvı yağ attıktan sonra içine biberlerimizi ilave ediyoruz. Hemen sesi geliyor cız diye. Soğanlarımızı atıyoruz. Bir nevi fajita, etli fajita karışımı da diyebiliriz. Fakat tek farkı içine fajita baharatlarını ilave etmiyoruz. Bu çok önemli bir husus. Baharatı genellikle ürünlerimizi etine içine ekmeğimizi doldururken üzerine hafif serpeceğiz. Tek farkı orada. Hafif karamelize yapmamız lazım. Chimichanga genellikle biliyorsunuz burrito vardır. Burrito'nun derin yağda pişmiş şeklidir, halidir. Dolayısıyla buna chimichanga derler. Burrito bunun yağda pişmemiş olanıdır. Daha yumuşak olur tabii, kıtır kıtır olmaz. Ama ikisinin içine de genellikle Meksikalılar ürünleri ellerinde ne varsa kullanmayı severler. Ve daha doğrusu doğal ürünleri kullanmak çok basittir. Orada çok tabiatın kendisinde içinde vardır. Aynı bizim Anadolu bölgesinde olduğu gibi biberler, domatesler, yeşil domates bulunur. Tomatillo dedikleri fakat bu bizde yoktur. Daha o şeye erişmedik. Bunların salsa verde dedikleri tamamen tomatillo yeşil ürünlerden yaptıkları salsalar vardır. Şimdi bu güzelce kızardı. Aynı tavada hafifçe yine sıvı yağ ilave ediyoruz. Sıvı yağ ilave ettikten sonra biraz kızmasını bekliyoruz. Ondan sonra çünkü etin su bırakmaması için direkt olarak biraz daha bekliyoruz. Hafif bakın duman çıkmaya başladı. Bu hazır vaziyette bekliyor demektir. Ondan sonra etimizi içine ilave ediyoruz. Etimizi içine ilave ettikten sonra çevirmiyoruz. O halde bırakıyoruz. Biraz altı kızarsın. Ondan sonra çevirmeye başlayacağız ki sura bırakmaması için bu çok önemli bir husus. Evet, şimdi döndürdük. Kenarlarda daha yüksek ısı var. Dolayısıyla ete yer değiştiriyoruz ki su bırakmadan güzelce etrafının karamelize olması, tat vermesi için. Genellikle eti fazla pişirmemek lazımdır. Çünkü derin yağın içinde ekmekleri pişirmeye başlayınca tortilla ekmeklerini doldurulmuş. Orada da kendiliğinden pişecektir. Burada mühim olan suyunu bırakmaması için karamelize olmasını, dış yüzeyin sağlanması gerekmektedir. Şu anda da onu yapıyoruz.
Bu da hazır vaziyette bekliyor. Şimdi şunu kapatalım. Güzelce kızmış olan yağ bu ön tarafa doğru çekelim. Ondan sonra hafif altını yavaşlatalım. Bu çok önemli. Şu anda çıkmış olan ürünlerimize tat vermek için biber ve tuz serpmemiz gerekiyor. Değirmen karabiber koyuyoruz. Değirmen karabiberden sonra tuzumuzu serpiyoruz. Tatlandırmak çok önemlidir. Tuzumuzu serptikten sonra hafif karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra şu anda hazır vaziyette bekliyor. Tortillamızı alıyoruz. Şöyle yapayım ben. Tortillamızı alıyoruz. Tortillamızın içine ilk evvela fasulye püresi ilave ediyoruz. Bu çok önemlidir. Fasulye püresi hem tat verir hem de mükemmel bir değişik bir şey verir. Biliyorsunuz Meksikalılarda fasulye çok önemlidir. Biliyorsunuz bizde de fasulye çok önemlidir. Onun için Meksika fasulyesi hemen hemen salsaya girdiği gibi yemeklerin içine de girer. Onlar da bizim gibi domates pilavına çok düşkündürler ve kendileri yaparlar. Bir de onların yeşil baharatlardan yaptıkları yeşil pilav vardır. Bundan sonra ürünümüzü şöylece şöyle alıyoruz. Etimizi ilave ediyoruz. Şimdi etimizi ilave ettikten sonra üzerine hafif kimyon serpiyoruz. Bu çok önemlidir. Kimyon serptikten sonra üzerine biraz daha fasulye ilave ediyoruz ki tutsun diye. Bunu yaptıktan sonra güzelce sarıyoruz. Yanlarından kapadıktan sonra hafif şekilde aynı yaprak sarar gibi kapatıyoruz. Burada çok önemli bir husus var. Burada Meksikalıların engrudo dediği suyun içine un koymak suretiyle bir bulamaç yapıyorlar. Çünkü yağın içine koyduğu zaman açılmaması için ürünün koyduktan sonra şöyle ben elimle yaptım hızlı bir şekilde biraz daha şey yapalım. Çünkü yani mühim olan az bir fazla pütür olmasın, bulamaç şeklinde olsun. Bunu aldıktan sonra ürünümüzü alıyorum. Hafif eklem yerine şöyle sürüyorum. Bazıları yumurta beyazı koyar ürünler için. Bundan da alıyorum. Şöyle içine koyduktan sonra şu anda pişirmeye hazır vaziyette tavamıza geçeceğim. Okey. Güzelce koyuyorum kızgın tavaya. Bakın hemen kızardı zaten. Bakın altı açılmadı gördüğünüz zaman birleştirdiğim yer kızardı.
Gördüğünüz gibi inanılmaz derecede güzel tutuyor. Alıyoruz. Hafif silkeledikten sonra altında havlu kağıt bulunduğumuz tepsimize koyuyoruz ki daha fazla yağ çeksin diye. Şimdi bakın gördüğünüz gibi iki evvela güzelce tel kaşığımızın üzerine koyuyoruz. Ondan sonra yağın içine daldırıyoruz. Bu çok önemli. Gördüğünüz gibi. Sakın içine atmayın. Bütün yağ elinize sıçrar. Bakın attıktan sonra zaten hemen kızarıyor. Gördüğünüz gibi hemen kızarıyor. Yani 30 saniye bile çekmiyor. Öyle bir hızlı proses. Bunu da aldık. Güzelce silkeliyoruz. Bu çok önemli. Silkeledikten sonra güzelce altında havlu kağıt bulunan şeyini görüyoruz. Gördüğünüz gibi kesinlikle bir açılma yok. Mükemmel şekilde tuttu. Şimdi bunları tabaklarımıza koyup garnitürleriyle servis yapacağız. Şimdi garnitürleriyle vereceğim. Garnitürlü olarak güzel ekşili krema ki acılı yemeklerin mükemmel ferahlatmasını sağlamak için kullanılan bir ürün. Ekşili krema, taze salsa, salsa fresca veyahut da picado gallo da yapabilirsiniz. Taze fresca daha zengin, görüntüsü daha güzel olduğu için taze fresca kullandım. Ve Meksikalıların meşhur avokadodan yaptıkları guacamole. Bunu evvelki dersimizde göstermiştik guacamole'nin nasıl yapıldığını. Şimdi bunu direkt olarak servis ediyorum. Afiyet olsun.